Luku Rok bibit murachini chobano tiye jotono tini hani besha jaknai rok Homchang tiye tini kami amse yo Tiprasa rok tini Bangladeshi bubek hini Khorag Kwloijak Tiprasa rok ni Khorag Bai Choba tino tabuk Tiprasa rok Bangladeshi bubek tini Tiprasa agreement hai keba tini Tiprasa agreement onglai mani Bai Choba tino dakti rina nanglai hini borok tini Lai tangjak jeng saimano lai buma Tiprasa rokni lai buma obono 9 tarik salmari September ni jorawono Bharat Khorag Bai Tripura haste majar agreement ongmani sal salni jorao phano tini Tiprasa Luku Rok tini khaduma himbotok himlaimani Homchang tui abahai mangpli rok rasai phaika tini ni mangpli ni bisingti okok rokno sajaka khorokcha Tiprasa sengkrak ni bisingti tini Tiprasa rokni mantai soktai rokno tamni bagi mahaike thungi tongnani nang Tiprasa ni mantai soktai no dakti riyakai taibo choba kotor choli mano hastiwa hini tini sau khenarika Delhi hakotor ni borok rok phaike kai choba thangnai sengkrak rok phaike taibo choba kotor choli mano Tiprasa ni mantai soktai rokno dakti rinani ongthung hini tilamura amcheni Luku Rok ni bisingti okok rok sawi khenari jaka tini taibo tini tilamura amcheni Luku Rok ni bisingti tini hastini Luku Rok nopo kokasar jaka dalbidal pati khaini rok haidi jotono yapri kaisakai Tiprasa ni choba rokno tuye jeng mantai soktai rokno tuye palkai yapri kaisakai khorang ti salaike daktini manai haidi jotono yapri kaisakai yapri selai chuano hini dalbidal pati khaini neta rokno kokasar kha tilamura amcheni chakra rok Hambai sini media no sing tini ozaga sini 29 Krishna Purbidan Choba Bai Choba sini ozaga wo sing tini andolan khaima bai sini boba garani bisingtei sini 29 Krishna Puro sini permanent solution dabini bagai sing demand khaitongo dabi maya sak sudu Krishna Puro ya sudu Tripura simia Delhi podanto sini movement no sini dabi no sini khogoi sing tabo হাজার sini takok tai bukok jang jaga Tripura mothangai phaya ei je jeng jotono Tripura mothani borok Tripura mothani president pano jeng Tripura sangai se tinini andolon no khorang ti sagoi slogan ti sagoi jeng loka misil khayo obo sudu Krishnapura sara Tripura rajyo no tabo Tripura sai ngai nai goba garani na harmongwai goba garan toidol mumbai khorang ti salai tong hambai